Faafetai atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo lou avanoa. Sa faatuatua se manatu, ia o le manatu atu foi i le la tala na atoa. Ia ae i ai le lagona, ia atonu o lou laolao lelei lenei e avatu ai foi se motugaafa foi a lenei itumalo e tusa ai foi ma le Tala Faatatau o le tatou Tupe o le tamaoaiga o si o tatou atunuu. Manatu o lea ua maea ona muai sipili le agalelei ma le alofa o le Atua i lenei taeao ma lenei aso. A o lenei itula e ia te au le agaga faaaloalo e tulai atu ai e faafeiloai atu ma faatalofa atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota faapea le Sui Fofoga Fetalai. Faatalofa atu i lau Afioga i le Palemia ma le Sui Palemia, Minisita, Minisita Lagolago. Faatalofa atu foi i lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai ma le Sui Taitai, aemaise foi o sui usufono mamalu uma o le Palemene o Samoa. Faatalofa atu foi i lenei taeao i lau Susuga i le Failautusi o le Fono ma le Sui Failautusi, tainane foi Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega uma a le tatou Malo i lenei taeao, aemaise foi nisi o tamalii, tupu ma ee o le tatou atunuu ua mafai ona molimauina lenei aso Fono o le tatou Malo. E i ai le manatu o le a puni alavaapua se faamatalaga i paia ma sa o le tatou Malo ma le tatou atunuu. Ae tau ia ina ou faapai atu i si ou itumalo o Sagaga 3, si ou alaalafaga o Aleisa, o le paia lava lea aua le afio o Aiga ma Tapaau, faleupolu o tofiga. E le gata i lea o si ou afioaga i Leauvaa, paia o le lua Falagilagi Tuala ma Sala ma lo la Maopu, le Falesefulu ma le Falevalu, tainane foi aiga ma tulaga o aiga ma alii susu. Ae a le mamalu o lo la toalua i matua fetalai ia Tevaga ma Vaifale ma upu ia Salemuliaga. Peitai ane o le taeao ma le aso lenei, e ofo alofa atu ma faatalofa atu i le faafofoga tapuai mai a Le Ao Mamalu o le tatou Malo ma le Masiofo, Sui o le Fono a Sui Tofia, e le gata i lea o Samoa atoa, e le gata i Samoa nei a o atunuu e mamao. Malo le soifua malo le lagi e mama, talofa talofa lava. Peitai ane lenei taeao ma le faalogologo atu a o faasolo foi lauga a nisi o sui usufono mamalu o le Palemene i lenei taeao, ua faalogologo atu ma le totoa i le matagofie o saunoaga faatupu manatu foi mo le atinaeina o le tatou Malo. E momoli le agaga faafetai i lau Afioga i le Minisita o Tupe, lau Afioga i le Sui Palemia, aemaise o le Matagaluega, o Komiti foi Taitaifono ma Komiti mamalu o le Tupe, e tusa ai ma le lauliliuina o le tamaoaiga o Samoa. Faalogologo atu i lenei taeao mai le aso ananafi seia oo mai i le aso, le aso Lua o ananafi seia oo mai i lenei aso, e leai lava se sui usufono mamalu e le tagisa i sona manaoga mo lona itumalo. Talofa e i lau Afioga i le Minisita o Tupe, malo le toa, malo le faatoatoa, malo le limalima lelei. E i ai le talitonuga o Samoa o le atunuu e saili i le Atua. A o la foi a le Fai Salamo, e ogemea le ona taanoa ma latou fia aai, ae leai se mea lelei e mativa ai le saili ia Ieova. Ona ou manatu lea i lenei taeao, e i ai le talitonuga e uma le Paeaiga lenei, e le mafai ona uma le faamalieina o manaoga o itumalo taitasi, tagisa atu i mea e fia faaleleia i totonu o itumalo taitasi ma afioaga. Ae maofa le loto i le faasoasoaina o le tamaoaiga o Samoa. A o Samoa e leai ni ona atinae foi lea gaosi e maua ai ni a latou tupe faasili po o ni latou export e auina atu i fafo ina ia maua ai so latou tamaoaiga lelei e faasoasoa mo le Malo ma ona tagata. Faalogologo atu i lenei taeao, e le tele foi se pito lau Afioga i le Minisita o Tupe nai manaoga o lou itumalo, ae tau lava ina faaoo atu, leaga o la e faafofoga mai lou itumalo o Sagaga 3. O nei foi manaoga e le o ni manaoga e fou. Atonu e i ai le taimi sa ou talanoa atu ai i le taimi ua sola i le amataga o le tatou Palemene lenei Paeaiga, ma faalauiloa atu ai foi nisi o manaoga o lou itumalo. O Aleisa, ia e le toe tau faamatalaina le tulaga ua i ai Aleisa i auala. Masalo o lea ua maua ua ou faalogo i le tala ua oo atu ai asiasiga a le Matagaluega o Galuega Tetele. E i ai foi nisi o itumalo sa ou oo i ai, e maeu foi le manaia o latou auala galue. E i ai nisi itumalo, e le o itumalo uma o faaletonu auala. E i ai foi nisi o itumalo o la e lelei o latou auala. O nisi o itumalo, ua ou vaai e pei o le freeway le lelei o latou auala galue. A o le mea e tupu, ta te le vaaia se tagata o lenei itumalo i le maketi. Ae mo le silafia lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le mafuaaga o nei auala e galue tatou te tagisa ai, o le atinaeina o le tamaoaiga o le tatou atunuu. Peitai ane, o Aleisa ma Leauvaa, e maketi mai lava le Aso Gafua e tau i le Aso Sa. Ua tauau ina le o i le lotu nisi o tagata i le tautuaina o le tatou atunuu e ala i le auaunaga a le maketi lea. O le kiti, o le ula, o le sei, o le esi, e leai se mea e le faatauina e lou itumalo i le maketi. Ae paga lea, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e lagona lava le alofa ma le vaavaai atu i le tulaga o auala o i ai Aleisa. E manatu foi e le na ma le laina ua oo i ai le asiasiga a le Matagaluega. Ia a o i, o lea e tautua mai ai le maketi lea aua le tamaoaiga ma manaoga i aso uma o le tatou Malo aemaise o le tatou atunuu. E le gata i lea o le suavai, e tele foi taimi na faasoa atu ai i le tulaga faaletonu o lo o i ai le suavai o Aleisa. Peitai ane o Leauvaa, e fa lelei auala e o i totonu o lou afioaga, le auala lea o le Uaealesi, o Laumasa ma le auala lea o le alafaalava ma le lotu. O auala nei, fai mai le tala a le Minisita ia te au, ua ou ofo sala i le tele o le tagata o lou nuu. Ua ota vaai atu nei, o auala uma ia e o i totonu, o auala uma ia e o i totonu o lou afioaga, e aiga uma ituala uma e lua o le auala lea. Ou fai atu i le Minisita, mea sili faafetai ua e oo i ai, ne i te i ua ta fai atu se tala ae ua ia faapea e le sao, a o le mea sili ua oo i ai le Afioga i le Minisita. Molimauina foi, o lo o i ai ni falesa tetele i totonu o auala ia. Ae le gata i lea, o auala ia, o lo o tele foi le tamaoaiga o le tatou Malo o lo o atinae ai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le mamalu o le Maota, o lou nuu i Leauvaa e le o toe na ma le laina e silafia tulaga ua i ai le gasegase foi o eleele o lo o tulai mai. O lou nuu e le toe mafai ona toe expand le eleele pe toe faalautele. Na pau le mea la e tupu o le expand o tagata ae le toe mafai ona expand le laueleele. Ae ua ou talosaga atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e tatau ona toe vaavaai nisi eleele mo lou itumalo pe a tusa ai ma le finagalo o le Taitai o le Malo, ona o tulaga e faatatau i le tatou poloketi. O le poloketi lea tatou te fuafua i ai, e le faia i luga o le ea po o le vanimonimo, e fai i luga o le laueleele. Ae ua ou tatalo atu ma le agaga faaaloalo, tau lava ina faataatia atu i ina lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Talu ai ona e pei ona ou fai atu i le taimi ua sola, o le tatou atunuu e le o se atunuu tele, e le o se atunuu foi e tele sona tamaoaiga e maua mai ai sona tupe faasili e atinae ai le tatou atunuu. Ae a vaavaai atu i le tulaga maoae o lo o i ai Samoa i le taimi lenei, e maofa le loto i le agalelei o le Atua. Masalo o le 92% o Samoa ua nonofo uma i fale lelei, lelei o latou maota, o taavale e feoai ai, atamamai fanau i aoaoga, e le gata i lea o tulaga tau taaloga. O Samoa, o i tatou te iloa ai, o Samoa o se atunuu sailimalo ona tagata. Ua tatou vaai i taaloga ua oo i Niu Sila, Ausetalia, o Egelagi ma atunuu tetele o le lalolagi, ua ai filofilo ai alo ma fanau a Samoa. O i ina ou te talitonu ai, o Samoa e le tau faalagolago i le faigamalo i se mea e ola ai. E atinae lava le aiga ia, atinae lava le tagata ia mo le manuia o ia ma lana fanau. Peitai ane la, ua ou mafaufau i le agalelei ma le faamaoni o le Atua i si o tatou atunuu. E pei ona ou fai atu o la o le fai Salamo, e ogemea leona taanoa ma latou fiaai ae leai se mea e mativa ai le saili ia Ieova. Ua ou toe manatua ia upu o le fai Salamo e 40 fuaiupu e 5. Fai mai upu faapenei a le fai Salamo, Ieova e, ua tele lou alofa ma lou agalelei ia te i matou. O ou vavega ma lou manatu mai, ou te fia laulauina atu. Ou te fia faailoa ma tautala i ai, ae le mafai taulia lava. E pei la o se lagona e ala ai ona ou talanoa atu i le tulaga lea, soifua mai tatou o se atunuu e vaivai lona tamaoaiga. O se tala faatusa ua tatou vaaia i le tulaga ua i ai le tatou taulaga i le taimi lenei, o le malae i Tiafau, ua tele le suiga o le vaai. O le tele foi o tagata la e aumau o le tatou atunuu i fafo, o le latou lava tala e toe fia omai i Samoa, e toe fia omai i Samoa. O la e latou te iloa e leai se mea e maua i Samoa, ae le uma le fia omai i Samoa. Aisea? Leaga o le atunuu e pele ia te i latou, o le atunuu e mitamita ai. O le mea lea, tau ai ina soso atu i lenei taeao, lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le mamalu o le Maota, e pei ona ou fai atu, o le agaga faafetai lea i le Afioga i le Minisita o Tupe ma le faasoasoaina o le tamaoaiga. O le meaalofa a le Atua e avatu i le mafaufau lelei e faasoasoa ai le tamaoaiga o le Atua e ala i le faigamalo. O lou nuu e pei ona ou fai atu, faatupulaia le fuainumera o lou nuu ma lou itumalo. Ae i ai si mea lea ou te fia talanoa atu ai lau Afioga i le Fofoga Fetalai aemaise o le Taitai o le Malo. E pei ona ou faailoa atu, ua faatuputeleina le tagata soifua i totonu o nuu nei o Leauvaa. O se tala faatusa, o le fua lea faatoa uma atu nei i le tutoatasi o le tatou Malo, na oo lea i le taimi o le faafiafiaga o le afioaga o Tuala ma Sala, paepae loaloa le malae lea, ae tasi lava le nuu na omai. O le mea foi lea na tau taofiofi atu ai Aleisa, o le le ofi o le malae. A o lou itumalo na o le lua lava nuu. O le mea lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le isi lea meaalofa a le Atua i totonu o lou afioaga, o le faatupulaia mo le tele o tagata. 10+ falesa la e i ai. O la e ai filofilo lava i totonu o Malaeola ma Gafuaga le afioga i le Taitai Epikopo le afioga ia Mosese, la e nonomanu ai aua se manuia o Samoa ma ona tagata. O le mea lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te fia pai atu lava i le tulaga lea, tau lava ina taatia atu, o le a fa i le finagalo o lau Afioga ma le Malo, ua manaomia se tofi o Leauvaa latou ia. E le gata i lea, a o se tofi foi mo Lealatele. E ala ona ou fai atu, o mau ia ou te talanoa atu ai e faamaonia ai. Afai e 100 uilipaelo lea o le a avatu nei i Malaeola ma Gafuaga, lona uiga e fola uma le 100 uilipaelo lea seia oo mai Lealatele se i uma uma mai, e silasila i le faasoaina o uilipaelo ia e fa, e 100. Ioe. Ona la o lea tatou te tuli mo le amiotonu o le faiga o le poloketi. Afai o le amiotonu, aumai uma lava Lealatele seia oo mai i Leauvaa e faasoa le 100 uilipaelo lea. O le tali o lea mea, e faigofie? E leai. O le mea lea ua tatalo atu ai lau Afioga i le Fofoga Fetalai, pe ou te le toe sau i le isi 5 Paeaiga lea, ae afai ua lua tofi o le matou itumalo, o le galuega sili lea ona ou fiafia i ai. Lea ou te tatalo atu ai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Taitai o le Malo, tau lava ina taatia atu e fai i ai le tofa ma le faautaga ma le faasoa a le tatou Malo. E pei ona ou fai atu, ia o se tala faatusa o le isi mau e faamaonia ai lau faamatalaga. Lau Afioga i le Ia, e faamalulu atu i le Fetalai. sui usufono o lo o saunoa, o lo o tulai mai le Taitai o le Malo. Saunoa lau Afioga i le Palemia. O lo o matau pea ma le totoa le taua o mataupu ia e laga mai e le sui usufono mamalu i lona itumalo, e taua tele. Amata mai i ala faalalava taooto nei, faalalava i Aleisa, tulou lava, e manu mai Leauvaa, manu mai Saleimoa, manu i Faleasiu, manu i Fasitoouta. A o Aleisa le alafaalava lea e taoto mai tua. Ma o ala ia lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te ioe e tatau ona fai faalelei. O le taua o ala ia ua uma ona faataatia, pau lava le mea o le toe faalafulemu, taimi o faalavelave faafuasei, auala faalenatura lea ua saunoa i ai le sui usufono, e tatau ona fai. Ua uma ona asiasi i ai le afioga ia Toelupe, lea foi na ou asiasi i ai, ona o le talosaga a nisi o le atunuu o lo o nonofo i nofoaga o fanua o le NPF, ua le iloa po o fea e tosi ai le laina e palota i agai Leauvaa po o Saleimoa po o i, lea ua faamauina. O le tulaga lea ua ou tulai atu ai, o le mea lea ua saunoa i ai le sui usufono i le tofi mo Leauvaa. Ina ne i televave tele atu le tala i le taimi lenei, a o lo o iloilo le tatou Tulafono o Faiga Palota, e taoto tonu ai lava le mea lea e saunoa i ai le sui usufono. O Nofoaiga ua mavae atu, ua aumai ai Tuala ma Sala tuu i totonu o Sagaga ma faaigoa ai le tou itumalo o Sagaga. O le faanaunautaiga o le tatou faigamalo lenei, toe faafoi itumalo i mea na omai faaleaganuu. Lea ua i ai lo outou tofi, o lea ua i ai le tofi faapitoa mo Leauvaa i le taimi lenei, a ua le toe alatele la, ua Sagaga. Atonu e i ai le taimi lau Afioga i le sui usufono e feiloai ai le tatou itumalo ma le Malo, e toe fesili le tatou itumalo po o fea tonu o i ai lo outou finagalo, pe tau pea outou o Sagaga pe tatou te toe foi i le igoa Gagaemauga 1, le mea o lo o i ai lo outou faasinomaga i le mea sa tatou, tulou lava le toe tau, leaga na ala ona tatou oo mai i inei, ona o le faalavelave na tupu. A o le faanaunautaiga o le tatou faigamalo, tatou toe o i tulaga vaevaega faaleaganuu. O fea e faasino i ai Tuala ma Sala, Tevaga ma Vaifale? Ae taatia mai le Malaeola ma Nafoga, o le tatou nofoaga lena. A o lea ua maua le tou tofi i le Nofoaiga lea na uma nei, o lea ua faa-Sagaga ai outou. O le a le mea a le Malo na fai? Na aumai Patamea, Samalaeulu ma Mauga tuufaatasi ma Saleaula, lea ua leai se tofi o Saleaula. O le faamoemoe lea e tapena, toe faafoi lava le tofi ia o Saleaula ia Saleaula, faatumau le tofi o Gagaemauga 1 ia 1, Gagaemauga ia Gagaemauga 2 ma Gagaemauga 3. Ae aua e te atugalu, o le mea sili ma le taua o lena ua i ai le tofi mo Gagaemauga 1 i Tumua. Pau lava le mea lea e toe fesili ai, pe tou te finagalo la e faaigoa outou o Sagaga. Ia, e taliu ae popoe leaga ua uma ona faataatia gafa o le atunuu. Ina ne i, tulou lava, ne i toe aumai outou i totonu o le mea o lo o i ai le fale Tuamasaga, ae le o so outou piitaga lea. Ae fesili atu pea, leaga o fea e mea e malilie i ai le itumalo, ona fai lea o lena mo le lumanai, ina ia sologa lelei le faamoemoe. Ae taatia mai, o le Tulafono o Faiga Palota lea ua toe ave uma i tua. O ananafi, filifili ai le Komiti Faapitoa a le Kapeneta e matua toe atofuli uma le Tulafono lea. Lea ua tatou vaai nei i le faiga palota, uma le faiga palota, fai faiga faamasinoga, toaulu sui, toe fai isi faiga palota ma tele ai tupe a le atunuu e alu. Tele le galuega o lea e tau fofo nei i le mea lea. Ona o le a? Ia mapo la le tatou Tulafono lea. Ae taatia mai le finagalo o le sui usufono, ne i te i ua i ai le tulaga o le faafofoga mai a le itumalo, faapea e le o i ai ni tapenaga o totoe. Ma le mea mulimuli lau Afioga i le sui usufono, ia tautuana le soaina o le pule i le tatou itumalo ma le paia o Aiga Sa Naufaleai. O lea e maimoa le atunuu, sala, toeitiiti lava na tutupu loa o ni faalavelave tatou te le manaomia. O lea ua i lumamea o le Faamasinoga le mataupu lenei, ma e le lilo i le lolo. O lea lava e mataitu e le Malo tu ma aga, ona o le a? O le finauga lava po o ai e pule. Ua uma foi ona ou tatalo i le Aiga Sa Naufaleai, e le i lava ea le tautua a Tuala ma Sala ma Salemuliaga i le tatou itumalo pe afai o le a? Ae soa le pule, omai e talanoa. E fia selau tausaga na nonofo ai nei tagata i i, a o lea ua amata ona toe tusi le lima. O le tatalo lena, faaavanoa se taimi e soa ai le pule ma fai le auala e filemu ai, ae faafilemu ia mo lenei taimi. E le faigofie ona toe tasua ese falesa, tasua ese fale o aiga, ona o le a? O ai lea ua toe manao? Ia na ona matou faapena atu. A ua uma ona tapena le Malo po o a nisi eleele faaopoopo mo Leauvaa pe afai lava e le suiga malie le finauga o lo o fai nei. Ia o si faamalamalamaga atu lea leaga o lea ua oooo aano lau saunoaga, leaga o la e maimoa mai le atunuu aemaise tulaga tau eleele. Ma le faaaloalo. Malo saunoa i lau Afioga i le Taitai o le Malo. Ia o lea ua faafofoga mai lau Afioga i le Tofi o le itumalo, lau Afioga foi i le Minisita Lagolago i tulaga ua oo i ai le saunoaga, ia o lea ua amata tali atu ai le Taitai o le Malo. Ia tulai mai e faaauau le saunoaga, e le o toe mamao foi lou taimi. Ia, faafetai atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Faafetai atu i lau Afioga i le Taitai o le Malo, lau Afioga i le Palemia. Ia manatu o lea ua faamauina lou finagalo, e le toe oo foi i ai se faamatalaga. O lea foi ua molimauina e lou itumalo o lo o faafofoga mai lau saunoaga malamalama i lenei taeao. Ona ou manatu lea, se taimi ona faataunuu lea o lou finagalo pe a toe maua se feiloaiga ma le itumalo. Ae lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia, o nai motugaafa na a lenei foi sui usufono e uiga i le Tala Faatatau o le Tupe ma le tamaoaiga o le tatou atunuu. Ae pei ona ou fai atu, e momoli atu le agaga faafetai tele ma lagolagoina e lenei itumalo le tulaga o le Tala o le Tupe lau Afioga i le Minisita fitoitonu ma le tamaoaiga o le tatou atunuu. Ona i ai lea o le manatu, ia o upu a le Aposetolo o Paulo ia Korinito, o mea ua iti i o tatou lima e faatele e le Atua. Ia aua e te popole ma atugalu lou finagalo, e faiaso lava le Atua, e faasoasoa mai lava e le Atua lona tamaoaiga mo Samoa. Samoa o le atunuu e faavae i le Atua, o le atunuu e talanoa i le Atua i le ao ma le po. Ua ou toe manatua vave lava i lou loto i lenei taeao ona uma ai lea o lau lauga i lenei taeao lau Afioga i le Fofoga Fetalai, atonu foi e faatupu manatu i le Afioga i le Minisita o Tupe, le tatalo a le isi loomatua i le Atua e manao e faamanuia lona aiga. E moni lava la e le seasea faalogoina nei upu pe a tatalo se tagata, ae manaia foi lava e tauga foi lava upu o le tatalo a le loomatua. Fai mai le loomatua, le Atua e, ia e alofa mai i si ou aiga nei, sasaa mai lou manuia. Fai mai lea o le tala a le loomatua i le Atua, le Atua e, a ia e alofa, aua ne i faatelea ne i o matou faamaumauina ma soona fai, ae alofa foi, aua ne i faalaititia ina ne i matou le tofu, a ia pesipesi malie mai lava e oe. Ou te talitonu foi lau Afioga i le Minisita o Tupe, aua e te atugalu i le tamaoaiga o le tatou atunuu. Toaga tatalo i le Atua e faasoa mai lava e le Atua. Fai mai le tala a le Tusi Paia, e popole lava le aso i ana lava mea. Ia aua tatou te popole, e faasoasoa mai lava e le Atua mea o lea aso ma lea aso. Faamanuia lau Afioga i le Minisita o Tupe ma lau Matagaluega. Agalelei mai le Atua i lenei itula ma vaega o totoe o le tatou aso. Faamanuia i lau Afioga i le Fofoga o le Fono, lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Faamanuia le Atua i lau Afioga i le Palemia, Minisita ma Sui Minisita. Alofagia e le Atua le la talagatoa i lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, agalelei le Atua maua lou malosi, Sui Taitai ma sui usufono mamalu uma o lenei Maota. Soifua ma ia manuia.